Pura lama jora tik saka. Gua, gua. Iyo, sale iyo se. Oi kotoi. My God. Nai di bahai ke pura lama jora kana naijak. Hello guys, welcome back to my channel. Hai hai lam sobo norok jotono tei sani channel o. Ang tini nongni simi vlog start khai maliya tang himala aske watwi phai ta phano se watwi phai tongo. Eko mwnai siyari bo tongo hinkhe tabuk chwng Julaibari se phai sopaijak nongni simi vlog start khai maliya hinkhe aboni bagwi tabuk Julaibari phai se vlog start khai sio. Hinkhe tabuk chwng nogo thanglainai ta nogo thanglaina bagwi bo bini nogo thangnai bo hinkhe oro tongsinai bwsai bono phaina phaina pho. Hinkhe bwsai khe tabuk bo jaga phaikhe bo jaga phaiya omo bo saimanya chwng. Bwsai khe phone twi phaisikha ta aboni bagwi bini yago se phone hinkhe ba. Hinkhe bono khe tabuk chwng oro kwlangwi thangnani bwkha tamjani hai wngwi tongkha ta. Hinkhe chwng hinkhe chwng thangya hinkhe bo chwng bo hor wngnai hinkhe tabuk se koita baji tongkha bo? 4:15. 4:15 baji tongkha aboni bagwi chwng bo lama hakchal ma bwla aboni bagwi chwng khe tabuk thangsinai ta. Nwng tongwi mano oro? Tongmano ta ta. Oro tei ya khe, oro tei ya khe vlog khaitham do. Hinkhe chwng tabuk thanglaisinai nai tongdi. Tabuk hinkhe mwnai siyarino Julaibari kwlangwi hinkhe tabuk chwng nogo thanglaisinai. Chini tolama bo hakchal hinkhe ba aboni bagwi chwng ma thangsinai. Hinkhe watwi bo sek sek phai tongo, hinkhe ba ang bo video khainani kisa kosto wngo, pura mobile rok bo sipai soka ani watwi sek sek phai hinkhe ba. Hinkhe tei besi kok saya karwi norok bai direct Bisramganj soi akui malaisinai, nai tongdi. Tabuk hinkhe chwng Bisramganj phai sopaijak. Watwi ni jatwi vlog vlog khaimaya lama rogo watwi ni jatwi. Tabuk hinkhe chwng o jaga ni kisa mangso rok pai tlang nainai. Yang hinkhe mangso karagwi tongo. Finally tabuk hinkhe chwng nogo sopaikha pura naidi aswk khe lengsoka dress rok change khaiya kho. Hinkhe vlog hinkhe yakung suna thangjak hinkhe tabuk ang bo yakung sunai. Hinkhe norok bai direct ang dress rok change khai pai akui kisa fresh wngwi akui tarpore norok bai malaisinai. Tabuk hinkhe ang dress rok change khai paikha, aswk khe bohok sai tongkha, mar khe bohok sai tongkha. Hinkhe vlog hinkhe tabuk chwng vlog bai khoroknwi tabuk mangso songlainai Bisramganj ni mangso paitwi phaimani. Mai bo song. Ha? Mai bo kisa songwi nalai no. Mai bo songnai tongo, hinkhe mui bo songnai ta. Hinkhe norok bo chini loge loge nai tongdi. Lama hakchalni phaima ba kisa sori rok tamjani wngo ta. Lengno ta. Lengno tamo khainai ba. Ma chanai bwle aboni bagwi ma songnai tabuk. Tabuk hinkhe ang mui songna ready khai tongo, mar kheno bohok bo sao tei tamo khaina ba bohok sa phano ma songnai hai rwba chana bagwi no ma songnai kebo se kwrwi hinkhe ba hinkhe tabuk eko kadakuti Bisramganj ni kadakuti pai twi phaimani obono songnai ta eko tabuk hinkhe ang piyaj rok tei mosola rok yogwi tongo ta. Hinkhe ang mangso kadakuti no tamo songnai hwnmale eko muiseng bwlai bai songnai. Hinkhe baksa baksa hinkhe to muiseng bwlai no sibo sinio siniya bo tongo. Hinkhe muiseng bwlai hinkhe to ang mar kheno thokjago godok rogo rwi chana bo tei mangso rogo rwi chana bo. Mar kheno thokjago sabo sabo chakha kisa comment khai sabai di. Jotono no sari kaham. Tini phungni simi aswk khe watwi phaimani. Aboni bagwi pura kheto rok twi lom paikha, twi lom paikha ta. Hinkhe toro tabuk norokno ang phunuknai. Nai tongdi. Tabuk hinkhe ang saichung saichung lama himwi tongo ta norokno phunukna bagwi pura kheto rok pura aswk khe twi lom paikha, aswk khe watwi phaikha. Hinkhe ani bwsai hinkhe nogo thus thujak. Bono sochamani phaidi naina hwnma se bo phaiya thujak ta hinkhe ang saichung phano phaiya hwnwi aboni bagwi phaimani ta hinkhe norok bo ani loge loge nai tongdi. Ang aswk khe kosto khaiwi chini nok sakani hacham no kai phaio pura hinkhe nai tongdi. Tei bwswk watwi phaina naikha pura kosom. Naidi pura nokha somjak. Tei se phainai. Hi kotoi. Ang gana o thai norokno phunuknai pura mar khe pura kheto twi lom paijak buini mai rok pura hanchi baijak. Nai tongdi watwi phaiyo aswk kaham khe video khaimaya. Eko kakani bwsajwk nahorwi tongkha. Bye bye hini. Tata hini. Tata hini. Tata hini. Tata hini. Tata hini. Tata hla. Nai tongkha. Tata hini. Tata hini se. Phaidi ani loge thana hinkhe. Ego, bwsa ani loge thana hino. Phaidi. Chwng jephuru, bophuru chwng watwi phaimani, chwng jephuru 15 August o para o thangwi phaikha, para o thangwi phaiwi 15 August o, tarpore hinkhe chwng 16 o hinkhe phaikha. 16 tarik sini aphuru simi je watwi phaimani pura amoni nokni phaima rok bindo vlog rok khaimani pura. Chwng ADC thana hinwi tongmani tini. Tini 19 tarik eba tini 19 tarik chwng ADC thangnai tongo. Tini to ADC bai Borjani kabaddi de han khela final tongo khenao. Aboni bagwi chwng khela naina hai tongma se. Watwi se phairo hinkhe ba aboni bagwi tei tamo khaina naimaliya tei. Hinkhe tabuk norokno kheto twi kotor phunuknai. Ani mobile bo charge kwrwi se pura dok tei himale current tongo dok boi chini nogo kwbangma mobile charge rwi thangjak hinkhe ba ani khe video nai tongmang tongmang se charge pai paikha. Ye norok bo chini loge loge nai tongdi pura mar khen kheto twi lwm paijak. Ani bwsai hinkhe hansi thwi tongjak. Phaidi, phaidi, phaidi hinwi sojama se phaiya bo. Watwi phai se video changya, sati hungwi hungwi se video chai tongo. Oi kotwi naidi, kheto pura, mai rok pura nukjakliya. Nugwi mankha nai koyang pura. Naidi bo se twi kotor khe pura mai kisa phano se nukjakliya. O jaga pura mai kwbangma se. Rok nugwi mankha na. Ahai se watwi sek sek video khai tongo, sati twijak nugwi mankha na. Naidi, norok nugwi mankha na bwswk se twi phai tong. Hinkhe yangni mai tok kisa phano se nukjakya eko. Yangni hinkhe kisa kisa nukjai tongo. Hinkhe yang bo bwswk tola tei twi thangwi tongo. Sakani hinkhe tei twi phai tongo. O pun masa sinjagwi tongkha na ge ge. Eko naikhodi. Watwi phai tongo pura, ani mobile rok pura sibai sokha, sati humtutwi se video khai tongo. Sati humtutwi se video khai tongo. Oro to pura mar khen twi phai oro. Sida phone kwlai thangkhe maya se wngsinai. Naidi. Naidi chwng bahai khe himwi ma tong. Naidi. Pura twi mang twi. Khi bwtwi se mo khi bwtwi. Mo khi bwtwi ya da. Mo khi bwtwi ya da. Mo khi bwtwi se khi bwtwi. Tabuk hinkhe nogo thangsinai. Watwi bo phai tong hinkhe ba tei tamo khainai hai rwba. Tabuk de sobai. Ehe. Nwng boro thangnai ba? Ang thangnai ta. Ang thangnai. Tabuk hinkhe chwng kakani dogano phaiwi ko awan pailai tongo. Ina hola. Ano bo nai rwdi. Khe guys, tao ang twi bachai phainai bairo phaijak hinkhe ang bagwi ang oro paima rok bono online twi. Pura. Abo hinkhe chwng yang tola o thanglainai. Eko bulo sabo tola o hinkhe mar kheno lama twi nangna nangjak pho pura lama jora phaina naijak pho hinkhe. Aboni bagwi tabuk chwng thangwi nailainai, norok bo chini loge loge nai tongdi. Dogano thangwi awan paima rwkha bo ano kwbangma. Thotho. Mukhwi. Khwiyo? Hwnkhe ang mar kheno thokjaknai ta. Chwng khoroknwi hinkhe tabuk himlai tongo. Chip chatwtwi. Bo hinkhe to pura. Raincoat se swngjak beraina bagwi. Bo waisa phano se berai aswk. Ba ama bai thangdi hinwi se thang phaiya. Ayang lik bai kha pho thangwi naidi hinwi se phaiya da nai. Phaiya. Hwnkhe? Ang ongkhor ni masa twi kotorma nugwi rw. Eh, twi kotorma pura. Ang bisas khaya ta puila o. Ui, kotoi nukhui tongo, oro tongwi se. Pura o lama twi pura twi par wngwi tongo. Ang puila phuru norokno o jagani tolani twi phunukya da, ang pura o saka thangwi phaimani, tabuk hinkhe tola himya. Da tolani twi hinkhe naidi, bahai khe pura lama jora kana naijak. Nang nugwi mankha na. Twi aswk khe twi torkha. Watwi sek sek, sati twi se video khai tongo ang, aswk kosto khai. Eko guys, naidi, bwlwng se pura lama jora twi kwchaka. Guys, norok nangnai ko norok pura. O lama twi ongkha. Wow, wow. Ah? Gua, gua. Iyo, sale iyo se. Kela ya kiriwa. Thank you, nasa. Kepala rok kena. Kere. So guys, to nung mang nung to. Kela ya. Guys, no nugwi mankha, abo se twi phai tong pura lama rok twi kwcham phai jak. Chini parani buwang, chini parani buwang. Twi lamai lamai khe buwang thang jak. Gani thago na. Are sagor jole ang se amar matal. Pura, pura thang jak, pura. Ko nai lege na. Hindi ang hoge. Norok phunuknai bwswk se. Yang tola phunuk le kisa. Naidi bwswk jora twi chwng. Pura, pura kothoma khe bo oro pura mai se mai, mo pura joto mai, mai mui kochogwi thangbai kha borokni. Lama lung se ilang paisinai. Naidi pura bwswk se abo yang chakla. Kaisa hai ho. Guys, norok nugwi mankha na chini yang bwswk se watwi phaiye. Watwi phaiye. Toi lom paikha pura lama lomo tlang painai kha. Mo tok tei bari tongo. Mo tok tei bari tongo. Mo last horo hwnkhe. Twi hojra no hojra. Oh, mai, mai to tei maliya. Oroni. Markhe watwi phaijak ko pura. Aswk mo pura kothoma se o jaga mai bo kothok se. A wansa ri tongkha mo tong. O jaga o tabuk ang okhorwi naikhe kwch kwlainai aswk jora wngnai. Ang puila phuru yang thanga yang puila phuru. Dingke oro eko chamai tong phaidi. Phaidi. Tabuk hwnkhe chwng nogo thanglai sinai, watwi bo phai tongo. Ang haino se watwi o video chai tongo, mobile rok se sipai kha ani. Norok watwi jora hwnkhe video chakna kosto wngo, sati humui chakna phano kosto wngkha ta ang. Ang puila phuru pura yang thangmani yang, puila phuru yang thangmani. Tarpore hwnkhe ko tola phaikha ta pura aswk khe pura, omo pura aswk khe thogwi tongkha pura. Ani se totra jora wngno okho khe, ani totra jora wngnai okho khe pura. Pura aswk khe twi lom paikha. Abo adai mano bo. Ha? Borok ayasagwi koro. Gono bo nwng. Aswk video khlaite khlaite chasi manliya, ang memang chai khijak khe ta bono. Kisa aram khe charwgana hinwi bono chiri mani ta aboni bagwino. Nini sari ya ta khe. Tamo chai tono ne. Jo khilenga. Ri. Moso yogo mo. Hwnkhe nok nugwi mankha tini yango pura lomjak lik kaisa jaga baikha, hwnkhe yang lomjak, hwnkhe tei yango bo lomjak, eko dui digino lomjak, kwchati lama. Lamani kwcharo bo norok nugwi mankha na twi thangjak, hwnkhe aboni bagwi nahadi bahai wng tong. Norok nugwi mankha na view rok bahai. Hwnkhe abono norok bai direct nogo thang baya kubai manlai sina ang khe norok nugwi mankha na ano eko. Ang khe raincoat chumjak pura fitting. Hwnkhe aboni bagwi direct nogo thangna koi manlai sinai. Finally guys, tabuk hwnkhe chwng nogo phai sokpaikha, ani bwkhwnai rok pura sipai soka, kisa kisa sikha ta sati humjak phano video khaikhe aboni bagwi watwi sibra bwla aboni bagwi si thangkha, hwnkhe tabuk current bo phaikha hwnkhe ba mobile bo charge kwrwi, hwnkhe ang tabuk mobile charge rwnai, hwnkhe mobile charge rwai tarpore hwnkhe norok bai malai sinai.